Hakan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz bizim eski bir protez kullanıcı hastamızsınız. Protezli bir ayar için geldiniz. Evet. Bu ayar da şundan dolayı kaynaklanıyor. Bazen insanlar merak ediyor ne gibi ayar. Bu protezi yaptırdıktan sonra bazı dişleriniz dolgu yaptırdığınız için protezde minik bir revizyon yapmamız gerekiyor. Şimdi bu protezden öncesine zaman makinesine bir ışınlandığımızda bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaratıyordu? Ne gibi çözümler aradınız? Bunları bir anlatır mısınız? Şimdi benim normalde bazı sağlık problemlerim vardı. Tansiyon, ritim bozukluğu, uykusuzluk, boğaz tahrişi, sürekli bademcik enfeksiyonu. Ben bunun sonra bir tanıdığım hastasıyla apnem olduğunu fark ettim. Bir doktora gittim. Orada gece uyku testi yaptılar ve apnem olduğu kanısına vardılar. Bu apne de benim geceleri uyuyamamı, iş hayatımı, hipertansiyon, bu tarz problemler yarattı bana. Tabii ondan sonra buraya gelip böyle bir tedaviye başladım. Maskeyi kullanamayacağınızı mı düşündünüz? Ne oldu? Ya şimdi o maske, şimdi sırt üstü yatabilen insanlar belki kullanabilir ama yüzüstü yan yatan ya da uykusunda hareket eden insanlar için çok büyük sıkıntılar yapıyor. Çok konforsuz bir olay. Ben de burada araya gireyim. Gene merak eden hastalar için anlatayım. Şimdi aslında bu CPAP maskeleri böyle bazı hastalar böyle şey gibi algılıyor, böyle yanlış bir yöntem tedavi, işte doğru değil gibi. Aslında CPAP maskesi de doğru yöntemlerden bir tanesi. Evet. Fakat o tedavinin en büyük zorluğu hastanın ona adaptasyon göstermesi. Evet. Çünkü maskeyi kullandığınız zaman CPAP maskesini böyle sağa sola dönemiyorsunuz. Sürekli böyle sırt üstü yapmanız gerekiyor. Çünkü yana doğru döndüğünüzde maskeden basınç kaybolabiliyor. O yüzden hastalarda adaptasyon problemi olabiliyor. Ya bir de günümüzde fiyatlar çok yüksek. Yani uygun bir tedavi yöntemi arayanlar bu konuda bundan yardım alamayacaklar yani. Evet. Çünkü makine fiyatları bu tedaviyle kıyaslandığında yani bundan her yıl gelip yenisini yaptırıp 10 yıl boyunca devam edebilir. Evet. Yani. Maske ayrıca bir yatırım gibi onlar için yani çok bir ağır de maskenin dezavantajı şu oluyor. Aslında hani günümüzde biliyorsunuz biraz elektrik pahalı. Maskenin elektrik kullandığı için o da öyle bir dezavantaj. Evet. Peki biz size protezi yaptık. Şimdi siz protezi yaptıktan sonra hayatınızda neler değişti? Ne gibi değişiklikler oldu? Şimdi proteze benim bir 3 gün adaptasyon sürecim oldu. 3 günden sonra, ilk 3 gün biraz zorladı. 3 günden sonra şunu fark ettim. Atıyorum ben normal uyku saatim 12-10'dur ya da 12-8'dir çünkü fazla uyumam gerekiyordu. Ben 12'de yattığımda 6'da ayağa kalkmaya başladım ve dinç bir şekilde. Evet. Normalde ben 10 saatte uyusam, 8 saatte uyusam hiç uyumamış gibi uyanırdım. Böyle geceden kalma, sersem bir şekilde işe giderdim. Direksiyonda gözlerim kapanırdı. Sürekli böyle problemlerim vardı. Ve 3. gün itibariyle bunların böyle yavaş yavaş azala bir hafta içinde kaybolduğunu hissettim. Boğazlarımda ağrı kalmadı. Tansiyon seviyem, yani benim tansiyonum 17-18 gezer gün içinde. 14'e 13'e düşmeye başladı. Burada büyük bir etkisi oldu. Ve mutlu oldum yani. Evet. İnsan çünkü uykusuz insan konusunda. Ya biz şöyle, yeni evliyim ben. O süreç çok zor bir süreçti bizim için. Çünkü ben bu kadar horladığımın farkında değildim. Hem nefessiz kalıyorum, o panik atak geçiriyor. Hem horluyorum. Biz şeylerden kullandık, kulak tıkaçlarından kullandık, o dereceydi. Şu an hiçbir problemimiz yok. Kendi de rahat rahat uyuyabiliyor. Benden daha çok memnun tedaviden şu an. Yorumlarınız için teşekkür ederim. O zaman bir sonraki kontrole görüşmek üzere. Sağ olun.